Хаҭала дизымдыруазаргьы, Аԥсны дыҟамзар ҟалап аӡәгьы Гевисмыр иӡбахә змаҳац. Ирацәан иԥсадгьыл амаҵ аураҿы иибахьаз аџьабаа, иара иоуп наӡаӡа зыхьӡ адҳәалоу Афон Ҿыцтәи аҳаԥы. Уи азалқәа руакгьы Гиви Шьалуа-иԥа ихьӡ ахуп. Гиви Смыр иоуп 1961 шықәса рзы Афон Ҿыцтәи аҳаԥы зыԥшааз, усҟан иара 16 шықәса ракәын ихыҵуаз. 2001 шықәса раахыс аҳаԥ еиҳабыс иамаз, лассы-лассы иҳәалон, Аԥсны аҭыԥ ԥшӡарақәа ирҭаауа адгьыл аҵатәи адунеи рбарц змацараз, иаԥсан аҳаԥы аартра ҳәа. Афон Ҿыцтәи аҳаԥ аӡыргаразы, уи ауаа радыԥхьалараз, аҭаара арманшәалараз амҩақәа рыԥшаара иара еснагь дашьҭан. Убри аан дахӡыӡаауан аԥсабара, дацәшәон ауаа рацәа рҭаара, аҭоурыхтәи аԥсабаратәи баҟақәа ԥырхага рырҭар ҳәа. Историческая привлекательность, субтропическая привлекательность, она с каждым разом гибнет, потому что сюда огромное количество, значит, кафе, гостиниц, и они, значит, застраивают всю историческую часть. Ну, чрезвычайно важно взять это всё под охрану и ограничить вторжение в Афон. Аспелеологиа инаҷыдангьы зегьы ираԥхьагылан аҟазара. Гиви Смыр абаҩхатәра ҳарак злаз сахьаҭыхҩын. Аҳаԥы аартреи анаҩстәи уаҟатәи иусуреи иԥсҭазаара зегь рахәыц ҟаԥшьны иагәылгазҭгьы, бзиа иибоз, изыԥсыршьагаз, иқәҿиоз акәын иҟан аҿыханӡа. Иара дсахьаҭыхҩын ҩныҵҟала, аԥсабарала, идунеибаркышьа, иааикәыршан иҟаз шидикылози рылагьы. Аҟаза шамахамзар дрықәшаҳаҭхаӡомызт ацәыргақәҵақәа рылахәхара, хаҭалатәиқәагь реиҿкаара. Иҟазара акәзар, иџьашьатәын уи ҩычан ԥшшәы еилаԥсала, еигәныҩуаз аԥшшәқәа мацара рыла акәымкәа, зынӡа еиԥшымыз, аха акыр иԥшӡаз ақыцә ашьҭақәагь уԥылон. Аус иуан еиқәашкәакәоу астиль алагьы, аха лымкаала ирзааҭгылатәуп амҿы иалху уи иусумҭақәа. Урҭ удырхәыцуеит, ирхылҵуа, бла иамбо амч уаршанхоит, уҭанарӡыӡоит уцәа. Иԥсҭазаараҿы еиҟәыҭхашьа рымамкәа ҩ-хырхарҭак шеиларсыз еиԥш, иусумҭақәагь ҭәуп хшыҩҵакыла. Урҭ рҿы лымкаала дырзааҭгылон иқалақь гәакьа Афон Ҿыц атемагьы. Гиви Смыр иҟазараҿ ҷыдалатәи ахырхарҭа рыман аԥсуа мифологиеи ажәеиԥшьааи ртемақәа. Человек обязан окунуться в чистилище, а потом подняться. Это обязательная дисциплина. Правда, это тяжело, она отнимает здоровье и так далее. Но после того, когда он окунулся в чистилище, он начинает видеть этот мир. Это обязательная категория. Не надо бояться этих образов. Бзиа ибаӡомызт ихатәала ацәажәара, аиҭаҳәара, еихьӡарақәа ртәы. Дламысуаҩын, даԥсуа хаҵан. Иҳәалон ауаҩы дзакәыз ҳәаша иара иакәӡам ауаа роуп ҳәа. Аԥсадгьыл ашәарҭара ианҭагыла, усҟан 50 шықәса ирҭагылаз Гиви Смыр абџьар шьҭихит уи ахьчараз. Деибашьуан мраҭашәаратәи афронт абаталионқәа руакаҿ. Уи командаҟаҵаҩысгьы даман. Иара агәра ганы дыҟан аиааира аԥсуаа ишырго азы. Лассы-лассы ааԥхьарақәа ҟаиҵон аидгылараз, ахьамҵразы, уи алагьы аибашьцәа ргәы шьҭихуан. Убас ҳабзиахар ҳазегьы аиааирагьы ҳгоит, убас, да, ҵаск ҳмыжьыр, аҭоурых ҳашьҭалар, убри ҳаицхырааны ҳиааироуп, уаҳа ԥсыхәа ҳамам. Гиви Смыр дреиуоуп Аԥсны ахьӡ ҭызгаз уи аԥацәа. 70 шықәса аԥсуа хаҵа изқәра дуӡам, аха уи ҳа иҳазымчу, изԥиҵәаз аамҭа акәхеит. Имаз агәамбзиара аҵыхәтәанынӡа даиааирц даҿын, мап ацәикит игәабзиаразы ихымԥадатәыз аԥҟара. Гиви Шьалуа-иԥа Смыр идунеи иԥсахит Аԥсны афырхаҵа ишиқәнагаз еиԥш, идоуҳатә мчы еицакра амаӡамкәан. Ҳара зегьы адунеи ҳаԥсахуеит, аха ихадароу уи акәӡам, ҳашьҭахь иааиуа иҳамардартә инҳажьуоуп. Арҭ ажәақәа иҳәамҭоуп Гиви Смыр. Ахшыҩҵак ҵаула змоу дара ус баша иҳәаӡамызт. Ииашаны, Гиви Смыр еиԥш иҟоу абиԥарақәа зыхьӡ еимдо иаарго ауаа ргәалашәара ахаангьы ԥсра ақәӡам. Елана Лашәриа, Аԥсуа телехәаԥшра.